Hi guys, kanindot sa spring. Nagitawag diri Mabinay Spring Resort guys. Daghan kayo nangaligo ron guys no kay summer man maudaghan kayo nangaligo og init pud kayo ang panahon. Syempre dili pud ta magpaperde, maligo pud ta og karon ning naog na ko diri pailawom sa tubig. Ang problema lang diri guys no, ang pagpanaog diri sa tubig kay budlay kayo ang naugan kay mga bato-bato. Ug dagko jud pud kayo nga mga bato guys, pero okay raman kay makapanggunit-gunit raman taon niya. Karoning salom-salom na ko kay nami kayong tubig ug bugnaw jud pud kayo ang tubig ug super tinaw jud guys ug kaning tubig diri guys makaingon ta nga hinlo jud kayo guys. Kay ang source aning tubig guys diri jud sa ilawom sa yuta guys ug kanida ko kayong tuburan guys. Lain sa mga falls nga ako ang nasuruyan guys, makaingon ko nga dili jud hinlo ang falls kay gikan na ni sa babaw sa bukid. Unya ang giagian sa tubig daghan pong mga pamalay basig gipatuban og mga kabaw. Unya dili ta makasure og hinlo ba ang tubig sa falls kay basig naapoy mga pigiri sa babaw. Unya karon nagpa-shower na ko diri og kanindot sa ilahang spring resort diri kay gas step by step ang ilahang swimming pool. Unya diari na lang ko sa ubos na ligo guys kay daghan naman gid tao dito sa babaw. Ang disadvantage lang diri sa ilawom ta maligo guys kung nangihi ni dito ang sa babaw at tuwag yun ning masalo ang ilang ihi. Unya nagpayaw-ayaw sa akong salod diri sa akong ulo sa akong likod sa tubig kay bugnaw kayo nindot gyud kayong pamati guys kay init kayong panahon. Unya nahibulong gyud ko aning dapita guys kay kaniya nga mo ang gipaliguan wala may lapsan ng tubig nga moawas didto pa ubos. Unya guys maura ni ang lapsanan aning tubig kato nga mo ang gipaliguan sa babaw kaning ga tuyok-tuyok diri nga tubig guys. Maong wala ni siya ginapaliguan diring dapita guys kay basig suyupon ka pailawom, delikado jud kayo guys. Mangwala na ginapaliguan diri ug wala na tao diri galigo guys. Bisag kinsa naman siguro mahadlok man aning dapita kay paingon man sa ilawom ang suyop sa tubig. Hi guys, maniudto na ta. Gikan ligo niudto, sarap ng buhay no. Unya kay gigutom naman ta, dako pud kayo nga kay 40 mang gutom ha. Unya akong partner nakisilip pud para maapil pud siya kuno sa ato ang video. Siyempre, apil po nato ang atong bata-batuta o karon nangaon nami para maligo na pag-usap. Hi guys! Hi guys! Dari pakikiano tinda oh. Hi guys! Dari ko! Kuyo po din ako mga pagumangkon og sila nang yaka na lang kay wala na'y bakanting bangko. Unya mao na sila ako mga kuyog tanan og kaluyan ubay-ubay pod mi og sadya man pod ni og daghan. Ug sa sunod na pod nato nga pagbanding-banding magkuyog na pod tag-usab ninyong tanan og bye-bye.